Tapi jala horas meta sadukna. Huria na inaholongan tatangihon ma hatani di bata ima jamita di Minggu 4 Trinitatis tanggal 27 Juni 2024. Tersurat di buku Pesalmen Biddu 107 ayat 27 sahat 32. Akan natuat marparau tu laut akan namarbunyaga tu akka laut bulut. Di idanasida ma akka jadi-jadian ni Jehovah dot halongangan akka nabi nahenna di bagasan lung. Dungi makuli ma ibana jadi hehe ma haba-haba gabelam tibo ma akka galupangna. Tokin manaik nasida tu langit tokin tua nasida tu akka lung. Malala maroha nasida di bahen hinamago. Moror do nasida jala lalo-lalo songon parnamu. Jala tarbodo do sude habisuhon nasida. Dungi jauh-jauh manasida tu Jehovah di hagogotan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosaan nasidai. Di pasohot mahaba-habai gabe mardema. Soma dot akka galubang nasidai. Jadi marlas ni roha manasida akka naungso akkai. Dungi ditogihon ibana manasida tumuara lomo ni roha nasida. Ikut puju nasida majahoba ala ni asini rohana dohot halongangan akka nabina enai tujolma manusia. Jala pati bulo nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi. Jala puju nasida ibana di luhutan ni akka situa. Huria na inaholongan. Adong barita mardongan poda. Adong ma sada kapal nelayan tongon marlayar di tongani laut. Hape to puma masa lugu nagugu. Jala dihantam badai dasyat. Ujungna gabe harom do kapalon. Sude pangisi ni kapali, nakoda ni kapali, don abeka ni kapali, manimbung beru nasida, tulauti, laho paluau dirina. Adong namar langi huhut maniok papan. Adong namaniok jerigen. Jala adong namaniok kotak-kotak peralatan. Lam gogo alogo jala lambalga magalubangi gabe marserak do halahi dan masih boto abbe tu dia be mau bau alasada sian nasida imana manio kotak peralatani terdepar maibana bisada pulo na mehmet ternyata puloi dan adong pangisina malua donyan ibana siap parmara pulo ni alain waing tonggo terancam nguluna alanya isi palo ni mana sia ni jala dangadong si pangaron dangadong si ilumon adik nape holan na dipakai do ditapak ibana ma tulangi uhu memana marpangi yang jojo tu Tuhan ni ale Tuhan porsea doa tuho asiru hamni dau badua maau amin kirim rohana ditongos Tuhan ni halak laho manolong ibana tu si alaihu lu ibana marpikir si bainonna pai maro pertolongan tu ibana di pature ibana mak udung-udung na disi ibu ama akarat ngihau lu akka bulung-bulung di bai mak udung-udung na jala di bagasan udung-udungi memana martangi yang musi tu Tuhan ni Tuhan di botohoro takas rohaku toktong do porsea tu saya si roham pelu mau ido tang yang nek pola sape neng holu mari ape la sadong doro na palua on ibadah dibuka ma kotak peralatan ini ternyata adong si korek api adong tali adong pisau gabe di pagala ibadah ma api asalas jala tiur jala sampai tong abor ini saya martangiangi di mana wutu matangis. Jala toktong di mana porsea baheno ni Tuhan ido pangurubi dalan laho paluau ibadah. Marsuguk nai di manuguk nyari.
Dunga malesi tutu ibana tong bodang adok pertolongan. Lau mai mana tu tongani pulau itu harangani mengalului akka buah-buahan nagusi panganonna sampai kos nyari. Dungi mula mai mana msetu dugudung nei ala tar songgot ma ibana barnida untuk gudung nei ai dunga habis dugudung nei dialang api dan diri ibana api nabi nagalak nai nakin gabe mangararap gabe ditutung do sude akka udung-udung ne gabe lam tuki do rohana ku mai mana muruk situ tu naing do tok pasoni mana muruk ne tu tuhani minna ibadah ma tuhani Tuhan jojo wa to porsiero to kilo ben namar tangi yang ato alai dang itangi ko gari ada jambai hodo nuai sita orokku ipasuku hodo matutum udung-udung alani Tuhan tu mago maau mati manik kok minna memana marlujung asa utibung tu lauti asa mati au tu lolong aku lauti idon gorohan halai dum saat ibana kamang do inang di pinggir di lauti di bigi imana ma suara klakson di kapal jalan di mana ma toho matutu adong sada kapal na lewat gabe di pangiar ma suarana tolong disodo au Jumono makapali las ditolong ma ibadah. Digijang di kapali, dileo memana mangan dok minum. Jala syukur rohana, sedia di boto hamu aulison. Ya lusi sahala abika ma ibana. Nakin widahani adong timus siap puloon. Kuboto hami do dang adong pangisi ni puloon. Berarti ala adong timus adong halak na terdepar ido ubay na rohamit son laho manolok ko inna mabegege be sadar di banak kamang do ina timusian undung-undung na matutungi do hape di bahet dewata mangalehot tanda asa adong ro laho manolok ibana hape sana ibana mur putuhani ujung na martangi yang maimana marpamuati maroham ali Tuhan sesa madosaku mauliate ma ala ditangi okodo tangiaku ditangi okodo jojoku di palua bodo gabe sai marende puji-pujian maimana dukun las marohana dipuji ma debata hurian itu hatta na hina olongan nang dohonon ima macce godang do cara di bahen debata lahu mangalusi tangian jojo ni akan aporsia itu ibana sipata dipakai di bataro sada peristiwa si taonon lahu mangalusi jojota lahu paluau kita sian ragam di parmarahan unang pitor madele hita jala unang pitor manguhumi hita mulu abdul nama satu hita sian nagabangido siat Tuhane olo martangi yang hita mangido hai pason hape rosahit tapangido asa gabe nanila di tangan hape robala ro bencana sotung tado aina bohado ho Tuhan dang nitangi oko angku gariada tanpa si taunokku sotung tado hape dibalik ni sudena masa tukul mi ningoluta di sido di parade di bata haluauta halus ditangiakta halus di jojota tu ibadah naboy do marhite si taonon do ragam ni hapursuo do ragam ni ujian di ngulutaon di bahet di bata lau manicak kita ala lamdau hita siad dalan nei do paingot tok kita asa subol ho tidak tibana babua saguru di bata harus alumna ibana do napuna huaso lau pasohoton si taonon ibana do napuna huaso laho pasohoton hapursuhon do pasohoton nasa parmaraat bolon laho pademakon galubang lau nampip sedia tibo ni galubangi moro-moro andi bata boydoi satok kini di pademak ibana ikota pasolho do tu ibana jojo mahita martanyang tu ibana asa di padua ita siaragan ni parmaraat alaragam do cara di bayat Tuhani faduau kita dalanna mengalusi angka tanyakta alani yang kamang inang unang tabahin pikirata lahu mangatusi pambainan itu Tuhani ikon hapor siau taido
Ikut tahap persiai do hapan itu hani nama katidakon baga-baga do papahena ni debata lahu paluang akan persiai. Ido na masa diturpuk jani tahun. Tongon konteksna bangso ni debata dihabuangan. Targo situ tudo nasi dari si. Jala digobar rodo songon parboniaga nama mulus laut. Topuro galumbang na tibo na belga na naik makaropon hopal nasida mangangguhi nasida malala roha nasida tahuton situ tu lalo kira namanya jala pola dorido mago sudi habisuhon nasida Psalmen 107 ayat 27 molodunga sooni situasina nah dong be naboi tapatupak kamang do inang paluau diri tau dahulan debata nama naboi paluau kita ido ubahen record jojo jala ido na di suara par Psalmen jojo nasida debata ditangi on debata do jojo di bangsoi sian hagogotan nasidai gabe di paruar debata do nasida sian hasosaan nasidai ayat 22 jala odo dia tidakon parke Psalmen ido ibana di pasohot mahabahabai gabe martema soma dot akka galubang nasida ayat 20 sia songon nabi ini Yesus ade makon tao itiki ro aluhu nana yang diharapkan parau ni Yesus sida dot akka sianna Matius walu ayat 20 dasar kido matai do sipo inna Yesus itor sipto atau ala dunga sonna masa aha do respon ni bangsoi aha do respon nasida dung di palua siap parmarani nuaing marlas ni roha situ tu ala dunga ditanya debata atau ikorario nasida ditogihon tulomo ni roha ni Tuhan ima dapat dulu ada dapat dua penyamat cari kot ima ikon dia rahon partai Psalmen do nasida lau mamuji di bata iko puju nasida majahoba alani asing rohana do talongangan nabi naik tujuh manusia Psalmen 100 itu ayat 71 kuria nahina holongan nabi naluan itu hatta ido nadi igil ni debata siap kita marite turpuk janita mingguan ay terus do hita gano pari do paktu para marapulun sipata duta mengadopi ragam ni haporsuhon dan manah kita di sini gariada sampai mago do para minowata dan bu ini mananga singgah onota satu-satunya harapan adalah Tuhan jojo tu di bata mangido pangurpionna lau padua kita jala dunga tajalo yang kamang do ina dunga di palua de bapa hita marhite asil tolong ni rohanai lumobima dinaro anakna Yesus Kristus makokok pita di leon hosana asa mangulu kita atau si ulaonota ima memuji guarna nabadiai mandok mau yate soon akan aporsia naginuara duita na poso ni debata anak debata ikut tahanguluo makamang duina ngolu pamujio tu Jehovah ulaotama ido ulaon na mendasar jalana utama digulmi ngolu nya kana porsia ima mamuji debata saleleng ni ngolu taon ikut tapuji do ibadah unang marsangga-sangga dan holan hari Minggu ikut ganu pari gariada do pehe harian do portin dan marsangga-sangga dan manitiari do maniti inganan dinasatiki do dinasa inganan ikut tapuji ma goar di Jakoba bahkan sian habicaran ni mata nyari rodi hasubutanna si pujion do goar di Jakoba ay pantas tu ibana tapuji marningot asi do kolong ni rohanai macai tibulu goar di Jehovah di sandok portijon di nasa bangso jalamar mulia di atas di langit alai di patutur do dirina jala di paserek do rohana
Begitu besarnya kuasa Allah, begitu tingginya kerajaannya, dan begitu agungnya namanya. Namun lihatlah, saudara-saudaraku, dia rela merendahkan diri untuk melawat kita. Dia rela bersama-sama kita yang hina ini supaya kita diselamatkan olehnya. Odo barida las niroha dihita, las odo dasor dihita, lahoma muji ibana. Meloroso kusukun buasa ikut tak puji di bapa halus naima Allah ditopot ibana dohita tuga lubang na bagas jala ditonggion ibana dohita tumuara lomo ni rohana di padua ibana dohita siani jala dipatibun ibana dohita gak beda potan heluaun dot hanguluan saliling-lingna kita atau tak puji magwarna na badiai jala tabarita pun ma asing rohana na balgai ide ulauta do tangjabta di parang mulut tahun. Amin.